إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة وأهلها في النار. ثم أما بعد. قال الإمام أبو جعفر الطحاوي في كتابه العقيدة الطحاوية، قال: حي لا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا، ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري، بل له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق، وكما أنه محيي الموتى بعدما أماتهم استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، ولا يحتاج إلى شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. خلق الخلق بعلمه وقدر لهم أقدارا وضرب لهم آجالا، ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم، وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم، وأمرهم بطاعته ونهاهم عن معصيته، وكل شيء يجري بقدرته ومشيئته، ومشيئته تنفذ، لا مشيئة للعباد إلا ما شاء لهم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، يهدي من يشاء ويعصم ويعافي من يشاء فضلا، ويضل من يشاء ويخذل ويبتلي من يشاء عدلا، وكلهم يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله. Nango kaŋ iri ga tun hinkuna alfaga tira ra, nga no ga ci nango kaŋ a ga ne: ما زال بصفاته قديما قبل خلقه. قال, alfaga a ne, Abu Ja'far at-Tahawi. A ne, ما زال, Irkoy subhanahu wa ta'ala a mana fay, بصفاته, da nga sifey, قديما, gayante, قبل خلقه, za a mana nga takaharey taka. لم يزدد بكونهم شيئا. Irkoy mana tonton da nga takarey kaŋ a te din. A mana tonton hay fo ka du hay fo kaŋ takarey takaryaŋo banda, takarey takayaŋo banda, nga no a du haya din ka tonton. لم يكن قبلهم من صفته, ka tun nga sifey ra. Danga a ga ba nga ma ne no, Irkoy subhanahu wa ta'ala a mana fay gayante no da nga sifey kaŋ i go ga a sifa nda din, da nga maa jeerey kaŋ i ga zamu nd'a, kaŋ i ga ce nd'a. Maayey din, Irkoy mana fay da maayey din gayante. Za Irkoy, za a mana borey taka, za a mana nga takaharey taka, no a sifawey din go a ga. Manti takaharey takayaŋey banda, nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala du sifawey din wala a du maayey din. Araŋ faham? Nga no ga ci ma zala, Irkoy mana fay, bi sifatihi, da nga sifawey. Yaadin da nga maayey, qadiman, i ga ciya ka marga nda gayanteyaŋ. Qabla khalqihi, za a mana nga takaharey taka. Lam yazdad bi kawnihim shay'an, Irkoy mana tonton da hay fo kulu a takaharey takayaŋo banda, a mana du hay fo ka tonton nga sifawey ra, wala nga maayey ra, kaŋ sifawey din da maayey din lam yakun qablahum, kaŋ mana te, kala takaharey takayaŋo banda no a du maayey din. Sanno maana ka ci, wa kama kana bi sifatihi azaliyan, danga mate kaŋ Irkoy te da nga sifawey gayanteyaŋ, za gayyaŋ no a sifawey go a ga, kaŋ maako no, diiko no, yaafako no, bakarko no. Sifawey wo, mate kaŋ i mana fay, i go Irkoy se za gayyaŋ ra, za gayyaŋ ra. Kadhalika, yaadin day no, la yazalu alayha abadiyan. Sifay wo, i si fay ka marga nda Irkoy, i si fay i ga marga nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Ila abadil abad. Laysa ba'da khalqil khalqi, manti takaharey takayaŋo banda no, istafada ismal khaliqi no Irkoy du maa wane al-khaliq. Danga manti kala kaŋ Irkoy na borey taka, ga no i ga ne a se takakwa. A'a. Za Irkoy mana takaharey taka, takako no. Iri go ga faham? Maayo go a ga da sifawo, Irkoy takako no. Yaadin no za a mana borey taka, i na taaliyaŋ te, i sintin ka kuta, a go ga yaafa i se. Za a mana wane te, asalan, gafurun no, yaafako no. Rahimun, suujiko no. Irkoy subhanahu wa ta'ala a sifawey kaŋ go a se, manti a takaharey takayaŋo banda no a du sifawey din, wala no a du maayey din. A'a, za a mana borey taka, sanku borey ma ka nduɲɲa i kaayaŋo banda, i ma ne Irkoy wo al-Khaliq, takakwa. A'a, Irkoy subhanahu wa ta'ala, hay kulu no a mana tonton ka du borey takayaŋo banda kaŋ si a se waato. Wala bi ihdasil bariyati istafada ismal bari. Irkoy ma ne al-Bari, maayo manti a du a no borey takayaŋo banda, borey teeyaŋo banda. Manti borey teeyaŋo banda, borey takayaŋo banda no Irkoy subhanahu wa ta'ala a du maa wane. Waŋ kaŋ alfaga ga ba nga ma ne neewo, ka ci Irkoy sifawey, manti hari yaŋ no kaŋ go ga taji. Da a yaafa, nga no a ga du maa Al-Ghafur. Da a bakar, nga no i ga ne a se Ar-Rahman Ar-Rahim. La. A'a, Irkoy, za a mana takaharey taka, kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'a. Hadis ra i na Irkoy diya hã, sallallahu alayhi wa sallam, ka ne, mate no misa sintina, waato mate no misa go da, kaŋ nduɲɲa Irkoy mana taka, a mana borey taka, hay kulu si no. Mate no misa te da, mate no misa go da waato? Irkoy diya Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a ne, kana Allahu, Irkoy te. Wa lam yakun ma'ahu shay'un, hay kulu si no lokaco din. Nga hinne no al-wahid. Huwa al-awwalu wal-akhir. Nga ci alfaga sanno kaŋ a ne qadimun bila ibtida. Irkoy wo koy no kaŋ gayante no kaŋ a gayyaŋo a sinda sintinay. Huwa al-awwalu, nga ci jina, wal-akhiru, nga ci kokoranta. Yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a go no za hay kulu si no. Wa kana arshuhu ala al-ma. Iri go faham? Yaadin ga, alfaga maqsuudo, maana kaŋ a ga ba nga ma toonandi borey ga, nga no ga ci Irkoy sifawey kaŋ i ga a sifa nd'a. Da Irkoy maayey kaŋ i ga a ce nd'a, i ga a ŋwaaray d'ey. Maayey din da sifawey din, manti kala kaŋ a na nga takaharey taka. Nduɲɲa sintin ka dira, boro yaŋ na taali te, boro yaŋ kaŋ zunuba ra, wo-din banda no Irkoy sintin ka du sifawey. A'a, Irkoy sifawey, i te ka marga nd'a no za fil azal, za misa sintina. Manti adamayze no, Manti takahari no kaŋ i ga ne da bora tun, a ga tun ifo, zanka. Gaabi si a se, wala kaŋ bora tun, a si salaŋ, masalan. Kokor banda no, a sintin ka ma, a sintin ka waani sanni, ga a beeri, a gaabu, a te lakkal, wa ma ila zalika, la. Wane takahari no ga du nga sifay afo-fo. Lokaci ka lokaci a ga du nga sifawey ra. Da a go beeri, a go gaabu, a go beeri, a go gaabu, a go beeri, a go gaabu. A go ga beeri, lakkalo go goy ka boori. A go ga beeri, a go ga faham. A go ga beeri, a ga du bayray. Wala manti yaadin? To, Irkoy subhanahu wa ta'ala wo, walillahi al-masalul a'la. Zama Irkoy nga no ga ci takakwa. Huwa al-khaliqu wal-bari'. Wane wo se Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga wo a sifawey gayante no ka marganda. Manti borey takayaŋo banda, nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala a du maayey wo. Manti kaŋ a na borey taka no a du, i ga ne a se As-Sami, wala i ga ne a se Al-Basir, wala i ga ne a se Al-Ghafur, wala i ga ne a se Al-Qadir, wala i ga ne a se Al-Hayy, wala i ga ne a se Al-Muhyi, wala i ga ne a se Al-Mumit. A'a, za Irkoy mana borey taka no maayo ga marganda, sifawey ga marganda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Irkoy sifawey, i si fay ka fun a ga. Manti hari yaŋ no kaŋ go waani, Irkoy go waani. Wala kala da Irkoy yaafa, ga no i ga ne, sohõ a du sifo fo kaŋ i ga ne a se yaafako. Wala kala da Irkoy na hay fo te kaŋ ga ba hini, ga no i ga ne Irkoy goni no, hinikoy no. Ay ga tamma araŋ faham da alfaga haŋ kaŋ a go ga ci fakra wo ra. Bal alfaga ne naŋ sanno din, lahu ma'ana rububiyya, biirikwa, kaŋ i ga ne Irkoy se nga ci borey, Irkoy ga ci koyo kaŋ ga borey biiri, borey biirikwa, takaharey biirikwa. Maana wane wo go Irkoy se, wala marbubu, za takaharey si no, Irkoy biiriko no. Wa ma'ana al-khaliq, Irkoy wo takako no, wala makhluq, za takaharey si no. Irkoy sifawey, i ga marga nda Irkoy, amma i ga marga nda za lokaco kaŋ nga din subhanahu wa ta'ala a go no. Zama iri ne Irkoy, nga ti sintinay, nga no kokor. Boro ma si hã mo kaŋ, to, waati fo no a sintin, wala a gayyaŋo waato ga ti a sintina. To, yaadin no Irkoy sifawey, ni si hã ka fo no, waati fo no Irkoy sintin, i sintin ga te Alkhaliq. Kaŋ a na borey taka ga no a du Alkhaliq maayo. Kaŋ a sintin ka bakar borey se, wala kaŋ a na borey taka, i go ga taaley te, a go ga bakar i se, a si ga ni di da nga taaley. Lokaco din no i ga ne Irkoy se bakarko, suujiko, a'a. Irkoy subhanahu wa ta'ala, manti a takaharey takayaŋo banda, nga no a du ifo, nga no a du maayey wo, wala a du sifawey wo. Alfaga ne, wa kama, danga day mate kaŋ, annahu, nga din Irkoy subhanahu wa ta'ala, muhyil mawta, a ga buukoy baafunandi, ba'dama amatahum, hari banda kaŋ a n'i wi, a ga haw ka n'i baafunandi. Istahaqqa hadha al-isma qabla ihya'ihim. Irkoy hagu nda maayo, za a mana i baafunandi. Kazalika, ya-cine day no, istahaqqa isma al-khaliqi qabla insha'ihim. Za a mana i te bumbo, za a mana Adam bumbo taka borey ra. Jinney mo, za a mana i baabo taka, za a mana nduɲɲa bumbo taka, za a mana beeney taka, za a mana laabo te, za a mana tondey taka, da almaney, da tuuri ɲaŋey, da teekey, da isey, za Irkoy mana hayey wo sintin bumbo, i ga ne a se Al-Khaliq. Yaadin ga Irkoy sifay, manti hari yaŋ no kaŋ borey duura banda, nga no a sintin ka du sifawey din da maayey din. Zalika, alfaga ne, wo-din nga no ga ci sifayo kaŋ i filla Irkoy subhanahu wa ta'ala se, bi annahu, ka ne Irkoy din, koy no kaŋ ala kulli shay'in qadir, hay fo kulu boŋ hina kono. Hay kulu kaŋ Irkoy boori nga ma te, fa'alun lima yurid. Teeko no haŋ kaŋ a boonu se. Hay kulu kaŋ Irkoy boona, kaŋ Irkoy baara, hina kaŋ ga te Irkoy gonda. Nin taka no ni ga hin hari zambar go no kaŋ ni ga ba ni ma te, amma hina da bayray da gaabi kaŋ ga te si ni se. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga wo koy no kaŋ ala kulli shay'in, hay fo kulu boŋ, hay kulu kaŋ no haya, Irkoy wo haya din boŋ, qadirun, hinako no, gaabiko no, a ga hin ka te. Wa kullu shay'in, hay fo kulu, ilayhi, ka koy Irkoy ga, faqirun, talka no, bukaata koy no. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. He araŋ adamayzey, he araŋ borey, cafarey nda alsilaamey, antum, araŋ ka ci alfuqara'u, alfukaarey kaŋ ga bukaata, ila Allah, koy Irkoy ga. Wallah, Irkoy din, nga ya koy no kaŋ huwa al-ghaniyyul hamid. Irkoy ci koy yinganta, alhamidi kaŋ i ga saabu. Irkoy si bukaata ka koy adamayzey ga, manci a ga bukaata ka koy iri ga, a se no a n'iri taka. Manci a ga bukaata ka koy malaykey ga, a se no a n'i taka. Irkoy wo, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Qul, ni ma ne, Allah, Irkoy wo, ahadun, afolloŋ no. Allahu, Irkoy, as-samad, nga no ga ci koyo kaŋ si bukaata ka koy boro fo kulu ga, a si bukaata ka koy hay kulu ga, koy no kaŋ go kay da nga boŋ misey, yaadin no a go kay da nga takaharey misey. Da Irkoy na kambe ka nduɲɲo ga no, doŋ kala mo kamiyaŋ ka daabu ra, muraado kulu ma sara. Hayey kulu ma furo care ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a hina, da gaabo, da bayra, a ra nga no a go kay da nga boŋ misey, ya no a go ga kay da nga takaharey misey. Ba tuuri ɲa, a baafuna, Irkoy no go ga haggoy nd'a. Afo fo ga di ga salaŋ wakkalaŋ cine ra. I ne, ifo no boro ga hin buru nduɲɲo boŋ? Haŋ kaŋ naŋ tuuri subu kaŋ alman ga ŋwa, subu fallanko, kaŋ ba alman mana ŋwa, i ga yaara daŋ, i ga danji daŋ ka yaara daŋ a ma bu, danga a sinda nafa beeri fo. Kaŋ marganda wane, Irkoy go a batu za a si ta, ni mana bay may ka duma. Wala subay di go ga ni daŋ no? Dumiyaŋo waati ni mana bay a ga. Ize marje ni daŋ ganda laabo ra, ni si bay a ga. Haro kaŋ ga ka, kaŋ ga wasa i se, ni si bay a ga. I fattayaŋo, d'i ma beeri, kala i ma te. Irkoy go ga hayo batu, fama baluka nin adamayzo. Iri go ga faham? Yaadin ga, hay kulu ga bukaata ka koy Irkoy ga. Hay kulu Irkoy se talka no, hina bana no. Amma nga din Irkoy huwal ghaniyyul hamid. Nga no ci alfaga se no ka ne, wa kullu shay'in, hay fo kulu, ilayhi, ka koy Irkoy ga, faqirun, alfukaar no, talka no, gazanta no. Wa kullu amrin, misi fo kulu mo, alayhi, Irkoy ga, yasirun, hari no kaŋ ga faala. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a sinda i ma ne hari ne kaŋ ga sandi Irkoy ga. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma. Beeney wo, i jaraw d'i gaayiyaŋo, da laabo wo, a ma si kortu, a ma si bagu nda borey, wala a ma si zinji nda borey, a me nda me Irkoy kambe ra no a go. A si ga Irkoy tin hay fo kulu. Yaadin ga, hay fo si no kaŋ Irkoy wo se a ga sandi, i ma ne a ga tin. Adamayze no ga ma hari tinay, zama gazante no. Amma Irkoy kaŋ gonda hina, Alqawiyyul Aziz, Irkoy kaŋ ga gaabu, a gonda hina, wa ala kulli shay'in qadir, hay fo kulu mo alayhi yasir, hay fo kulu Irkoy se dogonante no. Hay kulu no si no kaŋ ga gaabu nda Irkoy, hay kulu no si no kaŋ ga tin Irkoy ga, hay kulu no si no kaŋ a teeyaŋ a ga Irkoy subhanahu wa ta'ala taabandi wala a ga doorandi. Wala yahtaju ila shay'in, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a si bukaata mo ka koy hay fo kulu ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a si bukaata ka koy hay fo kulu ga. Irkoy si bukaata ka koy adamayzey ga, A si bukaata ka koy ganjey ga, a si bukaata ka koy malaykey ga. I me nda me Irkoy n'i taka no li ibadatihi, nga ganayaŋ se. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne nga mana ganjey nda adamayzey, nga man'i taka hay fo kulu se, kala i ma nga gana. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Irkoy si ba iri ga iri ma nga ŋwaayandi, a si ba iri ga arzaka fo, a si ba iri ma hay kulu margu nga se. Hay kulu no a si ba iri ga, nga takayaŋo banda kaŋ a n'iri taka, kala iri ma kay nangu kaŋ nga jeeri iri se. Wa te ya-cine a n'iri yaamar, iri ma boŋ du. Wa naŋ ya-cine a n'iri ganji, iri ma iri boŋ gaayi fun haya ga, sanno ɲa a baabo na. Irkoy mana iri taka hay fo kulu se, kala iri ma nga gana. Manci a ga bukaata iri ga hay fo no, wala goy fo no a ga ba iri nduɲɲa boŋ a se no a n'iri taka ne iri ma ka ka iri goy din. Yaadin ga, wala yahtaju ila shay'in, Irkoy subhanahu wa ta'ala a si bukaata ka koy hay fo kulu ga. Irkoy si bukaata ka koy boro fo kulu ga, a si ba boro fo kulu hari bal, nga no ga no, nga no ga batu, nga no ga gaakasinay, nga no ga no. Irkoy si ba iri ga hay kulu. A si bukaata iri ga hay kulu. Ifo no a ga ba iri ga? Hay kulu no Irkoy si ba iri ga, subhanahu wa ta'ala, kala iri ma nga gana. Yaadin ga, wo ga ci hari bambata kaŋ lakkalkooni kulu hin ka nga boŋ hã nd'a nduɲɲa boŋ. Ifo ma ga no nga go nduɲɲa boŋ? Ifo se no Irkoy kande nga nduɲɲa boŋ? Yalla iri ma ka ka baafunay, iri ma ŋwa, iri ma haŋ. Wa ma yuhlikuna illa dahr, iri ma bu, intaha al'amr, sanno ban day no. Wala muraadu fo go no kaŋ kande iri nduɲɲa boŋ, kaŋ se Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri taka? Hakiika, muraadu go no kaŋ se Irkoy n'iri taka, zama iri ya lakkalkooniyaŋ no. Adamayze ga fay da alman, alman kaŋ sinda lakkal, amma lakkalkooni kulu hima ka bay ifo se no Irkoy kande nga nduɲɲa. Irkoy mana ni kande nin ma baafunay day, ma baafunay ma bu, a may no. A'a, a kande nin no ma baafunay ka nga gana. Buuyaŋ banda mo, tunandiyaŋ go no. Tunandiyaŋo banda mo, laasaabu go no. Laasaabo banda mo, imma aljanna wa imma jahannama. Irkoy m'iri te aljanna ize. Qaala, alfaga ne, laysa kamislihi, a si no a cine, may cine? Irkoy. Shay'un, hay kulu si no Irkoy cine. Gaabikooni si no kaŋ ga te Irkoy cine gaabi ra. Maako si no kaŋ maayaŋo ga to Irkoy maayaŋ ra, subhanahu wa ta'ala. Diiko si no kaŋ a diiyaŋo ga to Irkoy diiyaŋ ra. Bonkooni si no kaŋ a mayra, da gaabo, da hino, a ga to Irkoy. Laysa, a si no, kamislihi, a cine Irkoy, shay'un, hay fo kulu si no. Walillahi al-masalul a'la. A si no ba deedandi kaŋ i ga ne Irkoy, a bare Irkoy se deedandi bambata beene. Hay kulu no i si kar Irkoy ga, zama Irkoy manti taka hari, manti i na taka no. Haŋ kaŋ i taka, nga no i ga ne a gonda cine, hambara cine go no. Amma koyo kaŋ nga bumbo ka taka, subhanahu wa ta'ala, man ga no a bara se cale? Irkoy sinda cale. Irkoy sinda cale, a sinda wadde, a sinda gaakasinayko, Irkoy sinda cine. Irkoy subhanahu wa ta'ala waahidun, afolloŋ no. Laysa, a si no, abadan, abadan a si no, kamislihi, Irkoy cine, shay'un, hay fo kulu, hay kulu ra. Mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a zaato, a ga fay da borey zaatey, da nga takaarey zaatey, ya no a maayey ga fay da nga takaarey maayey, yaadin no a maayey, a sifawey, i ga fay da nga takaarey i sifawey. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Khalaqa al-khalqa bi ilmihi. Irkoy na nga takaarey taka da nga bayra. Irkoy a na nga takaarey taka da nga bayra. Za a mana borey taka, a ga bay boro fo kulu ifo no, may no bora, maa fo no i ga daŋ a se, may no ga a hay, may ga ci a ɲa, may ga ci a baaba, may ga ci a kayney, may ga ci a beerey, may ga ci a kaayey, a haamey, a hangasi haamey, laabu fo ra no a ga tun, kwaara fo ra, kawye fo ra. Hayo me nda me za Irkoy mana borey taka i kulu go a se. Subhanahu wa ta'ala. Za borey mana ka nduɲɲa no, hay kulu no Irkoy ga bay boro fo kulu ga. Irkoy bayra a to no-din. Takaari a bayra hay fo kayna no. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وفي قراءة: وما أوتوا من العلم إلا قليلا. Hay fo kayna no Irkoy na no bayra. Iri bayra hay fo kayna no. Hay fo kayna no. Irkoy subhanahu wa taala a bayra nga no to nangu kaŋ haŋ kaŋ mana te, kaŋ si te, a ga a bay. Haŋ kaŋ mana te, kaŋ ga haw ga te, da a te, mate no a ga te da, Irkoy bayra a na wo-din kulu sambu. Subhanahu wa ta'ala. خلق الخلق بعلمه. Irkoy na takaarey taka da nga bayra, da haŋ kaŋ i ga du, da haŋ kaŋ ga duw'ey, da haŋ kaŋ i ga haw ga duw'ey, da haŋ kaŋ si duw'ey, i kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ni bay. Wo se, وقدر لهم أقدارا, a koddar i se koddare. Boro filaana ize no, filaana haama no, nga mo ga hay ya-cine. Ya-cine no a ga tun ga te, jiiri ya-cine, jirbi ya-cine, a koy nangu filaana, jante filaana, hay kulu kaŋ day ga du adamayze, za a mana ka, hay, za a go nga ɲa gunda ra. Kala a ma ka nduɲɲa, da a baafuna ciini nda zaarey, da handey, da haniizey, da jiirey, kala a ma furo saaray ra. I me nda a me, za a mana ka, za kaayi kaayo boŋ i mana hay. Manti nga bo. Manti a kaayo, manti a kaayo kaayo. Hay se kala i ma koy kaayi bambata ga annabi Adam. Bora wo laabaaro, za Adamu mo manti Irkoy gonda nga din baaro. Haŋ kaŋ a ga du, da kaŋ a ga du. Wo se Irkoy subhanahu wa ta'ala a koddar boro se jahannama, a koddar boro se aljanna. Jaahil fo ga ne yaadin ga, mate no za kaŋ a koddar boro se jahannama, a koddar boro se aljanna, ففيم العمل؟ Ya ga ay go ga ci goy koyne. Za day kaŋ, khalas. Da a ban ka hantum boro se jahannama ize no, yaadin ga jahannama ize no a ga te. Da a ban ka hantum boro mo se aljanna, yaadin ga aljanna ize no a ga te. Yaadin ga ifo ga to goy? I ne, a'a, ni wo ma'amur no, i na ni yaamar no. I na ni cabe fondo hinka, i ne fondo laala neeya, fondo hanna ne a ga koy aljanna. Ni ya bayray gazante no, bayray gazante koy no. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Irkoy no ga bay, araŋ wo si bay. Yaadin ga i ne te fondo hanna ne sambu. Kaŋ Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma ni kayandi a boŋ. Irkoy wo iri ne, a bayra no to nangu kaŋ aslan da borey ka nduɲɲa. May no ga goy hanno te kaŋ ga konda aljanna? Irkoy na ba se ngey wo za yaara day se ifo, ashabul janna. Boro wane yaŋ mo goy laali no i ga te, ya-cine no i ga te, shirku no i ga te, jarfatay no i ga te, i bananta ga ci jahannama. Irkoy bayra za annabi Adam a mana taka no bayray wane go Irkoy subhanahu wa ta'ala te han fo. Iri go faham? Yaadin ga, ma si goro me ka ne, da i ban ka hantum kaŋ ay wo aljanna ize no, aljanna ay ga furo. Da i ban ka hantum kaŋ jahannama no ay ga furo, jahannama no ay ga furo. La, ifo se ni mana goro ni kwaara ka te yaadin cine, ma jaŋ ka koy habu, ma jaŋ ka koy fari. Yaadin no go te? Borey si koy habu. Da i koy a si boro ta nooru, boro se no no ba go fuyaŋ. Mais ifo se bora go fatta koy habu? Ifo se bora go farka ka zoobu a ma yaara, a ma hayni wi, a ma koy a daŋ barma? Ifo se a si fanda no-din da a na wi? A ma fanda no-din da Irkoy mana koy day ga ze, boro kulu si a ze. Iri go te yaadin no? Kaŋ margandi iri nduɲɲa, nga no iri ga fonda hanno samba se. Addiina borey ma go ga ne, a'a, da i ban ka to aljanna ize no boro, a mana to jingar da mehaw, a mana to boŋ taabandiyaŋ. Irkoy da Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne, اعملوا فكل ميسر لما خلق له. Wa goy, araŋ ra afo kulu, i n'a dogonandi haŋ kaŋ se i n'a taka. وضرب لهم آجالا, Irkoy kar borey se aloomar. Boro te jiiri 60, boro te jiiri 70, boro te jiiri 100, boro te jiiri 120, boro jirbi 3 no a ga te, boro jirbi 1, boro heure 1, boro si ka da ba fundi. Hayo me nda me, i kulu go Irkoy bayra ra, a go hantumante. Manti kala da bora ka nduɲɲa boŋ no bo, haŋ kaŋ ga du a, i ma ne i ma hantum. Da bora na goy laala nda goy hanno te, i ma ne i ma ni laasaabu ga. Sohõ no Irkoy ga du bayray hala boro ga te aljanna ize wala a ga te jahannama. Yaadin ga wane jahal no. Yaadin ga kaŋ haya mana te a si a bay, kala kaŋ a te ga no a du ka bay. Manti iri ne, ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري. Nga no. To, Irkoy bayra, manti kala da iri na hay fo te no a ga bay haŋ kaŋ te bo. Ga i ma laasaabu i ma ne boro jahannama, boro aljanna ize. La. A bayra haŋ kaŋ mana te, da a te, mate no a ga te da, a kulu go a se hantumante. Subhanahu wa ta'ala. Wa lam yakhfa alayhi shay'un qabla an yakhluqahum. Takaharey, i haŋ kaŋ i ga te, i hay kulu no mana tugu Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Bora boro wiyaŋ, wala fundi baafunandiyaŋ kaŋ a ga te, wala hayni wiyaŋ kaŋ a ga te, wala naarumay kaŋ a ga te, wala jante kaŋ a ga te, hayey wo me nda me, manti kala borey takayaŋo banda i te ga no Irkoy bay i ga bo. A'a, za hayey wo mana te, za iri ne kaayi bambata bumbo Irkoy mana taka ci annabi Adam no iri ra afo kulu, hay kulu kaŋ ra iri go, da haŋ kaŋ iri go te, da haŋ kaŋ iri ga ga te, da haŋ kaŋ iri ga du, da haŋ kaŋ ga ga du iri, i me nda me fi kitabin mubin. I kulu go tira ra hantumante Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum. Irkoy bay haŋ kaŋ takaharey i ga haw ka goy da nga n'i taka. Boro ga te kaŋ dante boro hanno, aljanna ize no a ga te. Boro mo ga te boro laala kaŋ si te kala shirku, kala cafartaray, kala zina, kala baji haŋyaŋ, kala boro wiyaŋ. A si tuubi kala a ma bu. Irkoy na bay, a se no a tun jahannama ize no. Manti tonye no bo. A'a. Boro yaŋ ga miila kaway day, Irkoy, boro yaŋ suuban boro aljanna, boro yaŋ jahannama, wanta alama. La. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ni Koyo mana te koy kaŋ ga nga tamey tonye. Ba a na te, fa'alun lima yuridu no. Yaf'alu ma yasha'u wa yakhtar. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmih. Irkoy no ga te, a ga ciiti, boro kulu sinda fondo kaŋ ga ne ifo se a te, zama nga ka te, nga ka taka. Iri go ga faham? Boro jina nangu kaŋ ni ba ni ga a daŋ, wala manti yaadin no? Amma Irkoy adiltara se, da kaŋ a ne, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu. Tonye wo Irkoy nga bumbo no na harramandi nga boŋ ga. To, araŋ mo wa si care tonye. To, wo-din ra kaŋ ni ga ma hadiisey kaŋ Irkoy ya, i ga filla kuna ga, sallallahu alaihi wasallam, kaŋ za i mana borey taka, za i go annabi Adam bandaaro ra, nga no a na jahannama izey ka waani, aljanna izey ka waani. Yalla Irkoytaray no ya-cine kaŋ manti nda hawo ra ya-cine? Abadan. Irkoy bayra ra, nga no borey wo goy meera yaŋ no i ga te. I si goy hanno goy, cafataray no i ga ba, boro yaamataray no i ga te. Irkoy bayra no, za lokaco din, zama iri ne Irkoy wo, manti kala da haya te no a ga a bay bo. A'a, za a mana te, mate no a ga te da a ga a bay. To, za noodin no a na ciito te, a na jahannama izey bay d'i goyey, a hantum boro jahannama ize yaŋ no, ashaabu shimal. A na borey mo bay, goy hanno teekoyaŋ no, aljanna goy no i ga te, a n'i laasaabu, a n'i hantum ahlul janna. Iri go faham? Yaadin ga bayray boŋ no a te. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum. Za Irkoy mana nga takaharey taka, za a mana adamayzey taka, za a mana ganjey taka, no a bay. May no ga aljanna ize goy te? May no ga jahannama ize goy te? May no ga bu alsilaamataray boŋ? May no ga bu jahannama ize goy boŋ? Bora kaŋ ga bu alsilaamataray goy boŋ, Irkoy n'a hantum min ahlil janna. Bora kaŋ ga bu jahannama izey goy boŋ, nga mo Irkoy bay mate kaŋ misa ga kokor nd'a, a n'a daŋ min ashaabi annar. Amma wo-ne kulu si ganji Irkoy diya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ne, i'malu, wa goy, fa kullun, boro fo kulu araŋ ra, muyassarun, Irkoy n'a dogonandi no a nduɲɲa baafuna da goyey, Irkoy n'a dogonandi no, lima khuliqa lahu, waŋ kaŋ se i n'a taka. Boro kaŋ i taka jahannama se, jahannama goy no ga dogon a ga. Boro yaamataray no ga kaanu a se. Boro yaamataray no a ga ba. Boro kaŋ aljanna ize mo no, Kuraana cawyaŋ no a ga ba, umra no a ga ba, hajji koyyaŋ no a ga ba, waazu no a ga ba, cawyaŋ no a ga ba, hasandi nda boŋ no a ga ba, naafila no a ga ba, meehaw no a ga ba, a ma bu a boŋ, Irkoy b'a daŋ aljanna ra. Wa amarahum, kaŋ Irkoy na nga takaharey taka, amarahum, a n'i yaamar, bi ta'atihi, da nga ganayaŋ i ma boŋ dumi nga se. I ma ma, i ma boŋ dumi. Wa nahahum, a n'i ganji, an ma'asiyatihi, ga fun nga kotoyaŋ ga. Wa kullu shay'in, hay fo kulu, yajri, a ga dira no, a ga zuru no, bi qudratihi, da Irkoy koddara. Wa mashi'atihi, da Irkoy baayo. Wa mashi'atuhu, Irkoy haya kaŋ a ba, waŋ kaŋ a ba ma te, tanfuzu, nga no ga te. Yaadin ga hay kulu kaŋ go ga te nduɲɲa boŋ, hay kulu kaŋ go ga te, hala ni ma deesi day ka zumbu, a si ga te kala Irkoy subhanahu wa ta'ala a baayo ra. Hay kulu kaŋ araŋ go ga di, araŋ ma si koy ka miila a go ga te no, afwan. Hay kulu no si te kaŋ kala Irkoy baayo ra no a go ga te. Ay fayanka se banda, ifo ga ci haŋ kaŋ Irkoy ga ba, i ma ne wane Irkoy ga ba ra, wala i ma ne wane Irkoy baayo ra no a go ga te. Waŋ kaŋ Irkoy ga ba wo, a yarda nd'a no. Waŋ kaŋ te a baayo ra wo, a ga hin ga te hari no kaŋ a yarda nd'a, a ga hin ga te haŋ kaŋ a mana yarda nd'a. Danga alsilaama, a jingaro kaŋ a ga te, da cafari mo, nga wane cafartara kaŋ a ga te din, i me nda me Irkoy baayo ra no i go ga te. Amma jingaro Irkoy yarda nd'a, cafartara Irkoy mana yarda nd'a. Wo se i ga ne jingaro Irkoy ga ba ra, a yarda nd'a. Amma cafartara wo Irkoy baayo ra no a go ga te, amma a mana yarda nda Irkoy, wala yarda li ibadihi al-kufra. Irkoy mana yarda nga tamey se i ma cafar, i ma cafartaray te. Yaadin ga, hay kulu kaŋ go ga te nduɲɲa boŋ, a go ga te no da Irkoy baayo. Ne no iri ne Mu'tazilay i daray. I ne haŋ kaŋ go ga te, manti haŋ kaŋ go ga te wo, manti Irkoy baayi ra no i go ga te. I ne zama zina, boro wiyaŋ, baji haŋyaŋ, toɲe, hayo Irkoy n'i ganji. Kaŋ i go ga te mo, Irkoy wo si ba r'ey. Kaŋ a si ba r'ey mo, doŋ a ga n'i ganji no. Za kaŋ a mana i ganji din, yaadin ga, iri ma si ne Irkoy baayi ra no a go ga te. Wala Irkoy baakasina ra no. Yaadin ga, i go ga te day no, Irkoy ga ni fun i ga. A ne nga si ba r'ey mo. Sohõ i go ga te no, manti nda Irkoy baayi. Yaadin ga, ngey wo iri ne i sanno maana ka ci hay fo ga te Irkoy nduɲɲo boŋ kaŋ manti nda hina ra no a go ga te. A sinda hina, a gazeyaŋo ra no a go ga te. Wa haza batil. Sunna jama, waŋ kaŋ i ga ne, nga no ga ci i ga fayanka no. Goy, imma i ma ne goyo wo, Irkoy ga ba r'a, a ga yadda nd'a, wala goyo Irkoy si ba r'a, Irkoy si yadda nd'a. Waŋ kaŋ Irkoy ga ba, a ga yadda nd'a, Irkoy ga ba r'a no-din. Waŋ kaŋ Irkoy ganji ka fun a ga, Irkoy si yadda nd'a, da a te, i ga ne Irkoy si ba r'a, amma a baayo ra no a go ga te, zama a na adamayze no baayi. Irkoy a na adamayze no baayi. A na ni no lakkal, wa illa da a mana adamayze no, da a mana no baayi, yaadin ga ifo ga ti lakkalo nafa? Manti lakkalo i ga goy nd'a no ka hari suuban? To, nin kaŋ sinda suubanyaŋ, hay kulu kaŋ ni go ga te, ni go ga furo day no kaŋ manti nda ni baayi. Yaadin ga, man ga lakkalo? Wala Irkoy mana adamayze no lakkal no? A na adamayze no lakkal. Yaadin ga iri ga ne, iri ma fayanka, Irkoy haŋ kaŋ a ga ba ra, haŋ kaŋ a ga ba, waani no a go, da haŋ kaŋ a baayi ra no a te, nga mo go waani. Irkoy a ga ba i ma nga gana, a ga ba i ma boŋ dumi nga se, wane goyyaŋ no kaŋ Irkoy ga ba r'ey, a yadda nd'ey. I ma kuta, i ma cafar nd'a, hari yaŋ no kaŋ Irkoy baayi ra no a go ga te, zama da a mana ba bora kayna, Faransancey no ga ne baka isa ba. Baka isa ba ni ma te haŋ kaŋ Irkoy manti a baayi ra no nduɲɲa boŋ. A'a, a baayo ra no, amma a na ni no suubanyaŋ no, hala ni ma nga gar ya haray. Da jabartaray ni go te, a ga fanda nin ma te, zama a na ni no lakkalo, a na fonda hanna cabe ni se, a na fonda laala cabe ni se, a na deeyaŋ sambu ni ga. Ni koy ka goy laala fonda sambu, ni na goy meera fonda sambu. Irkoy wo, a baayo, a ga fanda ma te haŋ kaŋ ni ba. Hatta tuwafiyahu yawmal qiyama. Hala ni ma gar manga alkiyoma ga a ma ciiti, a ma borey kaŋ na goy hanna daŋ nga suujo ra, borey kaŋ i jinde gaabay, i ture, i cafar, a ma n'i daŋ nga gurzuga do. Wo se alfaga a ne, la mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahu. Baayi si borey se, takaharey se, tamey se, kala waŋ kaŋ Irkoy baayi, nga bo a baayo ba, a baayi ra no a te. Yaadin no, ma sha Allahu kana, haŋ kaŋ Irkoy ba, nga no ga te. Wa ma lam yasha, haŋ kaŋ Irkoy mana ba, lam yakun, a si te hala abada. Haŋ kaŋ Irkoy ba, nga no ga te. Haŋ kaŋ Irkoy mana ba si te. Amma iri ne ma fayanka, waŋ kaŋ a ga ba a yadda nd'a, da waŋ kaŋ a baayi ra no a go ga te, a mana yadda nd'a. Amma umuman hay kulu no si te nduɲɲo boŋ, kaŋ manti nda Irkoy baayi no. Boro kayna, ni mana to naŋ kaŋ ni ga hari te nduɲɲa boŋ, ma ne Irkoy ba, a mana ba ni ga a te. Ni kayna. Boro kayna, adamayze kayna, manti adamayze bo. Nduɲɲa kulu da haŋ kaŋ go a ra kayna, da i ma ne ngey ga hari te kaŋ Irkoy ba, a mana ba ngey ga a te. Wala a ga te? A si te. Yaadin ga, hay kulu kaŋ cafari fo go ga te, Irkoy baayi kwaaray ra no a go ga te. Hay kulu kaŋ ra a ibarey go, a addiina ibarey, da cafari beerey, hay kulu kaŋ ra i go nduɲɲa boŋ, manti Irkoy go ba i ma a te no bo, amma Irkoy baayo ra, nga no i go ngey cafartara te, i ma tun ga a ga ngey tunandi, i ma koy ka alsilaamey laabey kar. A go ga di, a go ga ma, a go ga bay. A baayo ra no a go ga te, li hikmatihi, nga hikma se. Iri go ga faham? Yaadin ga, ma sha Allahu kana, haŋ kaŋ Irkoy ba, nga no ga te. Wa ma lam yasha, haŋ kaŋ Irkoy mana ba, lam yakun, a si te hala abada. Da Irkoy mana ba hari ma te, a si te. Nduɲɲa kulu ma kay waani ka ne ngey ma te, da Irkoy mana ba, a si te. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hay kulu kaŋ araŋ baayi, araŋ ba araŋ ma te, a si te, kala da Irkoy kaŋ ci takahari koyo, a ba a ma te. Yahdi man yasha, Irkoy no ga kande baŋ kaŋ a ba. Wa ya'simu, a ma batu. Wa yu'afi, a ma daamandi, man yasha'u, baŋ kaŋ a ba, fadlan, nga bakcara ra. Yaadin ga ni te sunnance, ni te addiinance, addiina Irkoy na ni fahamandi, da Irkoy diya fonda ni na gara, manti hay fo no ga Irkoy hã bo. A'a, a bakcara ra day no a na ni no nd'a. Boro kulu mana koy ga sunna day. Irkoy no ga boro fahamandi nd'a, a ma ni suuban a se, a ma ni daŋ a ra, a ma ni no suuru mo a ganayaŋo ma duumi a boŋ. Irkoy day ma du sunna boŋ. Yahdi, Irkoy ga kande no, man yasha'u, baŋ kaŋ a ga ba. Wa ya'simu, a ga batu. Wa yu'afi, a ga hallasi, man yasha'u, baŋ kaŋ a ga ba, fadlan, da nga bakcara. Ni si a gana hay kulu. Wa yudillu, a ga darandi, man yasha'u, baŋ kaŋ a ga ba. Wa yakhzulu, a ga kayna. Wa yabtali, a ga jarraba ka darandi, man yasha'u, baŋ kaŋ a ga ba, adlan, da adiltaray. Yaadin ga bora kaŋ daray, bora kaŋ te fasiki, bora kaŋ cafar, a me nda me day, Irkoy adiltara ra no a go ga te. Irkoy adiltara a ra no a go ga te. Yaadin ga da ni kand'a ma ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanda boro yaŋ te da ni bayray kaŋ Irkoy n'i darandi. Boro yaŋ doktor yaŋ no, Irkoy n'i darandi. Boro yaŋ da i ka ga taray, nduɲɲa teeley kulu no ga ni sanney daŋ. Internet, nduɲɲa me nda me ga hangan i se. Amma Irkoy n'i ganji i ma di nuurul haq, i ma di cimo annuura ka gana. Boro yaŋ du bayray hala i ga cellulaire yaŋ te. Boro yaŋ du bayray hala i ga avion tunandi, ka kilo zambar zambarey daŋ a ra, a ma deesi ka kilo zambarey te ka koy ka zumbu nangu fo. Baani baani. Amma i bayra, a mana naŋ i ma di cimo. Irkoy n'i darandi kulu cimo ga. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Manti boro ma du bayray ka ci ma kanda. A se no ba addiina ra boro yaŋ, Irkoy no bayray. Kuraani go boŋey ra, amma fasiki beeri yaŋ. Bora na sariya caw, a ga faham da laarabci ne, a ga faham da addiina mo bayra go a se. Amma nga day no i go daŋ ma alsilaamataray sara. A go no wala a si no? Yaadin ga da Irkoy na ni no bayray, a na ni kanda, fa bi fadlihi, Irkoy bakcaraw day no. Bora kaŋ a darandi mo, a na darandi no bi adlihi, da nga adiltara, waŋ kaŋ ga hagu nd'a no. Wo-din no ga hagu nda, wo se Irkoy na te yaadin. Wo se Irkoy diya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaŋ a go ga Makka borey ce, a go ga ni ce, a ga waazu ciini nda zaari, a ga koy i kwaara, a ga ni daa hanney, a ga hay kulu te i se kaŋ ga naŋ i ma ka nd'a, a ga no, a ga ni cabe daa hanney, haya mongu. Annabi na ga soobay ga sara. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a se, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Ma si nimsay borey wo ciine ra. Zama mate kaŋ misa bara nda, innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha. Ni si kande boro kaŋ ni ga ba, nin annabi. Walakin, amma mate kaŋ misa bara nda, Irkoy no ga kanda man yasha, boro kaŋ a ga ba, bi fadlihi. Wa yudillu, a ma darandi, man yasha, boro kaŋ a ga ba, bi maza, bi adlihi, da nga adiltara. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri kanda. Alfaga a ne, wa kulluhum, bora me nda me parkatak, cafarey nda alsilaamey, yataqallabuna, i go ga bara-bara no, fi mashi'atihi, Irkoy baayo ra, bayna fadlihi, a bakcarawo ra, wa adlihi, da adiltara game. Boro kaŋ kanda, fa bi fadlihi. Boro kaŋ daray, fa bi adlihi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.